Shalom. Teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 16 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi tehˆ nyi-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ te taˍ-oˬ laˇ. Ponˬ laˬ ve March ha pa 28 nyi, mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ 50 miˬ niꞈ hpaˆ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬ hiˆ taˉ ve pa taw, miˬ hiˆ a laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ กรุงเทพ tehꞈ k'oˆ ve Bangkok venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo te taˆ e chehˇ a ve yehˬ lonˉ chi hk'a peu-eˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo zuhꞈ hpoˆ paˍ hpoˆ tuˬ loꞈ e peuˬ ve yoˬ. Maˇ peuˬ shiˍ ve te chehˇ a ve chi pa taw, chi ve htaꞈ taˇ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˇ taˍ ve sho teˇ hpaˍ chi awˬ hk'ehꞈ maˇ mi law, maˇ biˇ law, maˇ daꞈ law, maˇ yeˬ law, shawˍ a ve hk'e le, bvuhꞈ a ve hk'e le, swehˇ piˇ a ve hk'e le maˇ heˆ law tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo le, a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ teh kuiˬ နေပြည်တော် awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ laiˉ maˬ, laiˉ maˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ aˬ laˬ hk'e teˇ hkoˇ paˆ paˆ hk'a peu-eˬ paˆ k'ai ve luˬ k'ai ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te paˆ k'ai luˬ k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, maˇ paˆ maˇ luˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ yeˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw paˆ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ paˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ na nyi leh k'awꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ, paˆ e ve teˇ hpaˍ chi yehˬ te htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ maˇ doˇ keu, sho daꞈ ve maˇ yehˇ, shu k'oˆ a ve hk'a biˇ maˇ te ve, hk'aw a ve, faˉ a ve, heˍ a ve, caˇ a ve pa taw leh, maˇ yeˬ leh paiˍ ve, maˇ paiˍ ve teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ shu k'oˆ a ve hk'e le na yuˬ leh hk'a dehꞈ te a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh maˇ paiˍ g'a ve k'oˆ ve k'awꞈ shiˍ la htaˇ, a shu yawˇ te a ve kanˉ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ chaˍ nyi a laˇ k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ tawˆ la ve law. Mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo hpawˇ deuˬ shehˍ a k'o, mehˆ hpfuhˇ awˬ kuiˉ awˬ maiˉ cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shehˍ a k'o hk'a peu-eˬ tawˆ la ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ hteuˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve, teˇ hawˉ teˇ hpaˍ yehˇ ve, camera yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo effect le, effect k'oˆ laˇ k'o mehˆ hpfuhˇ pa ve, kuiˉ e ve kaꞈ maˇ mawˬ, naˆ e ve kaꞈ maˇ mawˬ, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve le, hpfuhˇ le nyi, hpfuhˇ le haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ ha tiˉ tawˆ la ve k'oˆ tehꞈ k'o, chi teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ heˆ ve. Chi ve yuˬ baˬ piˇ a k'o, le, chaw mawˇ k'o lonˉ laˇ, a pe ma lonˉ laˇ, cuˇ paˍ tzuhˬ suhˍ hkawehˇ ve laˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ tawˆ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te taˍ ve chi ve htaꞈ faˉ maˇ g'a ve, beh maˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi chi cawˬ tuˬ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi tehˆ nyi-oˆ. Nawˬ te ve kanˉ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tehˆ nyi mehˍ, yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te k'o, shu te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ daꞈ ve yeˬ ve htaꞈ te k'o nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ daꞈ ve yeˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ te k'oˆ leh luˬ heˆ k'oˆ leh nawˬ g'a dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. G'a paˆ e tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na laˇ maˇ heˆ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ ve, shiˍ hpehꞈ tuˬ ve, caˇ nyi laˇ tuˬ ve, lawˇ nyi laˇ tuˬ ve cawˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ dehꞈ gu teh awˬ ve laˇ, hk'a dehꞈ te awˬ ve laˇ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to yaꞈ nyi k'awꞈ chaˍ nyi tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chaˍ nyi laˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ tehˆ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaˍ nyi tehˆ nyi ve le. Yeˬ naˍ maˇ yeˬ naˍ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Miˬ hiˆ ve htaꞈ suhˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, suhˍ cuˬ suhˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, hiˉ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ leh te ve yehˬ teˇ hpaˍ k'o hiˆ kaꞈ maˇ paiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e k'oˆ a kaꞈ oˇ hk'e le hk'a biˇ maˇ te teˇ hpaˍ k'o paiˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, 24, 27 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw ceuˬ haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shuˍ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw a shuˍ ve, awˬ lawn k'o haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve maˇ k'oˆ, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, mvuhˇ haw meuˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, oˇ hk'e te a laˇ k'o, haˉ pui hk'oˆ te ve maˇ heˆ k'o, shehˇ shiˍ hk'oˆ te ve k'o paiˍ tuˬ ve, paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw, yeˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te teh taˍ-oˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ yeˬ ve awˬ hk'oˆ maˇ teh-a ve pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ, Mvuhˇ haw meuˆ laˇ ve hk'e le awˬ paˇ awˬ kui beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ce k'ai tuˬ yoˬ. Ce ve paiˍ ve oˇ ve chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Cehꞈ nehˆ k'ai ve yoˬ, paiˇ k'ai ve yoˬ, meuˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ chi hk'a dehꞈ te taˍ ve yoˬ laˇ, hk'a yeˬ yoˬ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ yoˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ lawn peuˬ a shu yawˇ awˬ to ca nyi. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ g'aˇ le le, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui te taˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ laꞈ teˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ te-a ve hk'e nawˬ g'a tuˬ ve mehˬ. Shu te-a ve nawˬ g'a ve maˇ heˆ. Shu te-a ve nawˬ taˇ ha lehˬ, shu ve yehˬ maˇ paˆ-e ve nawˬ taˇ ha lehˬ, nawˬ yehˬ maˇ paˆ-e tuˬ awˬ pon nawˬ yehˬ nawˬ yeˬ tuˬ nawˬ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui te-a ve kanˉ chi ngaˬ hui geh k'awꞈ la tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Yaˍkoˆ lehˬ, yawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ leh awˬ viˉ paˍ kaꞈ heˍ ve, awˬ pa kaꞈ heˍ ve, te aˉ leh awˬ puˍ kaꞈ heˍ ve, heˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ bon g'a tuˬ te aˉ ve chaw teˇ g'aˇ chi heˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ ca te ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, taˇ dawˇ haˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o daꞈ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ te taˍ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ awˬ dawˇ ve k'o, taˇ dawˇ haˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ te ve haiˬ ve nawˬ geh gaˬ la tuˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, nawˬ geh maˇ g'a hpuˇ ve ceh. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ ve pa taw, hk'a yehˬ te-oˬ laˇ, hk'a daꞈ-e te-oˬ laˇ, hk'a dehꞈ huˉ-a ve laˇ k'oˆ ve chi, a yeˇ uiˍ-a. Hk'a yehˬ hk'a daꞈ-e te ve k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, hk'a yehˬ ve hk'a daꞈ-e ve awˬ bon g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hk'a yehˬ te hk'a daꞈ-e te hk'a dehꞈ yeˬ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ caˆ maˇ cheˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te cawˇ ve kanˉ chi awˬ yeˬ ve daꞈ ve kanˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ nyi ma maˇ luˬ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve chi awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh ngaˬ hui geh awˬ bon maˇ tawˆ la ve pa taw, awˬ bon tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ nyi ma maˇ luˬ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ dawˇ htawˇ, Yawˇnaˍtanˍ lehˬ yawˇ ve awˬ chawˇ Daˍviˆ awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te piˇ ve pa taw, Yawˇnaˍtanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˇshehˆ hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh Meˍfiˆboˇshehˆ htaꞈ awˬ pa ve awˬ puˍ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, daꞈ ve htaꞈ te aˉ ve chaw nawˬ maˇ g'a hkanˍ caˇ kaꞈ, nawˬ ve yaˇ awˬ co-e k'o daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o daꞈ ve yeˬ ve htaꞈ teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te aꞈ, nawˬ awˬ to maˇ g'a hkanˍ caˇ kaꞈ nawˬ ve yaˇ awˬ co-e k'o g'a hkanˍ caˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi suhˉ jehˬ ve, caˇ nyi ve, lawˇ nyi ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ ngaˬ hui maˇ te a ve ngaˬ hui maˇ lawˇ nyi, ngaˬ hui te a ve awˬ hk'oˆ ceh tiˉ lawˇ nyi tuˬ ve Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ hk'aw bvuhꞈ keu a ve ceˇ. Oˇ ve aꞈ nyi leh nawˬ chi hk'e te aˉ ve law vaˬ, nawˬ chi hk'e maˇ te law vaˬ k'oˆ leh hto maˍ laˇ tuˬ ve heˍ maˇ g'a faˉ maˇ g'a. Yaꞈ nyi CCTV k'oˆ ve htawnˍ ve awˬ heˍ g'a faˉ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha mehˆ shiˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu a ve awˬ lawn chi ngaˬ hui te ve kanˉ chi htaꞈ faˉ maˇ g'a hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ ve le. Miˬ hiˆ a laˇ leh yehˬ te ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ chaꞈ nyi a laˇ leh shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ le, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh caˇ nyi a laˇ k'o, awˬ tehˬ na yeˬ maˇ yeˬ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ teh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˆ ve hk'e le ve, hk'aˬ hpawˇ chi pawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ laiˉ ceuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve hk'aw lo caˇ nyi lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ paiˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chaweh daꞈ chaweh te teh taˍ ve huˉ yeˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ htaˆ chaꞈ nyi laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ htaˆ lawˇ nyi laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ htaˆ caˇ nyi laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ htaˆ miˬ hiˆ a laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve haˉ pui hk'oˆ lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ a ve, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te teh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve hk'e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ laˇ leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ gawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve leh awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a naˍ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ naˬ gu chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ na leh tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ puiˍ puiˍ taˆ taˆ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a lehˬ taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a lehˬ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a lehˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ chehˇ ve k'o k'awꞈ pawˇ daꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve k'o taˆ tuˬ hawˍ la tuˬ awˬ pon leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca kuiˬ uiˍ la kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˇ leh daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ te peuˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh loˍ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.